Hello guys, jotono lam shopiro ang YouTube channel o. Hingke khaklayo naro jotono kaham tong na hinay tabo hingke ang maimun songnani hinay nai tongo. Omo hingke gangla no bazar khlainai tei mungsa tongo sutui hingke Bangalore ang tabo no first time mano amona pai tu pai kisa sa songchai nei na hanai tu pai man dam naro no funo gana tabo hingke ang somro ke pias rong mosra jotono hela bike ready khai tongo bana bazar sarnan bagi hingke naro nai tongni ani video no pai thak jarakhe ang tabo hingke mane uku khai tong mai kata sernani bagi jotono ready khai tong hata hingke naro tabo hingke som moso situi pias joton ready kha sudu bermasimi riya tadu ko ang norok no amo direct songmani sima punok sio tamni hingke puila pran video khaina ni pok tongo ta iko motor tei kosoi alu tei situi ke gudok chanai situi bo onek mache balo kha tamni hingke tripura ya bahai diba jeng yang rogo maya hin tongo ta male maya no do omo tam khe jano asuk mane borok phalka buk sisia jeng agi rogo thangui ajaga rogo mane omo molo simano ta ajaga rogo thangui akui ro berai phaimani wasiban nugya khota tabo no first time nugo ngaba paitu phaikata haipano chin tripura ni haino same thokmani rok same no chin tripura ni hai mane kunu phano slai jigeta baksa baksa tongo yang ni manei hingke asuk ukungeta mane thokya no hnai ta khakulu rok tongo do yango bong hingke chinyang ni hai asuk mane thogyam haita hingke mui maising rok bo chinyang le berai norom hingke yango hingke karak abon bagino hingke sutui hingke chinyang haino sem thogota tabo hingke ang pias rogui tongo tamni hingke oro tabo gangla bazar senani bagai tabo hingke gangla no ririsnai ani thok rok tungbai kha mane pias joto sherbala habla amani bagi ready khaiko yang ona yani motor tei situi mui rogo belai kutuk tongkha hingke thasang tongkha pura haino chana musung mani siang ke marong tongkha ta situi bo onek din wngkha mane mache balok sukata je tripura o tongpuro mane nok rogo tongpuro simi masa hingke ba situi hai diba hingke on rogo le masa phlailia hingke ba hingke tabuk yang hingke gangla thaske mun tongkha tu onek thok khain tongkha to thongnai no hingke tabuk ani gudok mui munkha bono tabuk dengnai tamhanai kisa situi hingke ragudo tam muya dangkha kutpan size mali haipana mo onek songjak no
mule mun gna hai pano kisa karak ta hai pano bono pura phan ke khayang jotono suproi dekhibai kasi to yang bo hoko haina dupung ja ani phun phan tung thangbai ke pura haina hoko dupung ni bakhi mane phun amang nang phayu ta hoko ro aboni bagi hai hoko mang dupung ni se ma deng siu hinke tei sabo sutui gudok thokjak norok comment khai sanani tapok di angle belai no sutui gudok no belai no thokjago mane sutui mane nang joton thokjago gudok simi thokjagya bono abai chakhe bo thokjago hinke tei mosdeng rok chakhe bo thokjago gudok rok chakhe bo belai no thokjago sutui hinke belai nani favorite tabuk hinke ani gudok gui paibekha iko naidi butui rok rui chakhe no paikha iko gundok ni butui riwi rikha tabo hingke bono gundok sinai iko naidi tabo hingke finally ani gundok chawi paikha belai no thok to tok tongkhai ko baksa hingke kepe ge do sutui ta ngang se kepe ri me hai pano thoksugo ang sutui no war chanai ni hingke thoksugo ta hingke yango hingke kisa tete butui torok khata hingke omo hingke boroi paitu phaimani kisa chinyang ni hai to ase yang ni boroi thongge do tamni ke chinyang ni hingke belai thokjago ta khisilu sulu hai jago do yang ni hingke khup khiya tuptiya omhai ta omo hingke chini prithibi ta do hai jiko tete ta bo khas nangjak mani amon bang se naidi norok nada naithokjak kha comment khai sanan tapok di angkhe belai no cute nangjak sukha obono naithok mani na jiko tete khaye yango hongke yango naidi norok ba hai nuka putla basa bonus yang tam khai ton bai kha naidi haino trok khai ton ang hingke tabuk hingke horni maika sinai omo hingke ani gudok tei tongo mosdeng rok tongo omo hingke aluk mosdeng hingke omo hingke denta baja omo phungni sido omo naidi sati hai omo tam saidaman moso se sati hai hingjak thas nangmani ke ang tabo maicha sinai noro bai tesa malai finnai maicha baiye tabo hingke ang maitui chabai se o je boroi thaisingo norong phunukmani o boroi no chai tongkha ta haibono chinyang saita asuk thokya do yang ni boroi ang no to thasing sajak tamjani khup khiya tuptui ani bagui aram nangje ta haibono machaya ni slaile o khiya tuiya ro phano machanai belai diba chinyang ni hingke onek thokjago ta ang hingke nogo ma phaiya ba tabo abono machujak ta amtui rok no chai ma tongo jabo nare omo tep kwsak ma pura kwsak hingka kwsak thas hinke guys tini ni video sukjaro nang sinai tei ani video nai tongmani bagui belai ke hambai norok tei video blog rok kaham kaham naina muchungke subscribe rok khai reejadi tei bye bye guys.